Shalom nilia Francina ni tumakan hampu Yesus Kristus men pen Arnam Alam bini nili Arni Alam putra nani tu pen kejapan dia paning hang especially Father's Day lase po la ili tu malong po dulu puluh tang te koan kijoy la pen po ili tu makan koan akira la pen po pen ajok ili tu project laposan akhir jume litum achithi along akhir jume gitu bang salam ni dan benjet hanam itu asan thot se ajhok atum ke pu ke do pen apot kisum apen ajhok atum ke apu abi pen apot kisum so tado lase hem ge isi lang lam lo lo tang te si ihuma hem ge lang lam lo te lage isi apu ta mate foundation donangji yong se apota we hem mate a foundation we hem polote lage thera me hem do a house without foundation is condemned la se he labang so apir thelom pini litumalong kisum nai mate katora nai ke pilo polotang te elitum katora nai lake tangka poisa mate elitum boreng awar sai ka we mate tuma dedalom kahukang hi corruption do pik na potsi kisum pik mate katora pik lakari mata kisum nai ge la hello ele tu madya da long lake po ka wi pena pot la pena dun thu bange ele tu metha ha ham long suda me po ka wi pot absent of father so pena potsi ele tu akisum pik la pena katora pik ason tu thekam ba la pen lang nam nang isi akhai mate isia jihudi juis atuma akhai la tu ge chinthur pik koi pasi la tum cingthur pik la pen paprang tu lo bi polong lo tante la tum ka paprang pik la pen ka cingthur pik ka thega la hello la tum ke family aphan se first priority mate family aphan se la tum ke aprang si adim ki pi aso pera posi la tum cingthur ba ele tum charge si nili nu da polo banangli nu da polo tangte nili somar phat mate ni piso phat nili aporsi pilih mate nang hemasor nali phana ka chingki je phan appointment ena bini bir thelom ile tum lang lam phaning koi ra ho ausmar ge la poson si pulo latum ni pu ni pai ni phan apor awi kusilatum la ben phan trokera trok phan trok kep 60% also mar ke la son si pulo also mar tu ke ni pai ni po penitum apor mate ki juji ninga chu parong ji aphan si ke ha la poson si pini per thelo ningjela la se lang lo na nili ndu da polo le putak te nili upi adeng do nili ndu da po la pe nili upia son si ni hema fanili claim tek pi tek ji lai li tum lang nam se esona bangge nili jong si da polo tang te lagi nili inu akijabang wa theke inu da leader nili inu akijabang la pe nili inu da polo tang te nili ke inu kam contact abang lo nili ke lower lo la pen ke adun thua bangke nili ke inut kirai bang nili yong sing da pul pudang de nili ke inut kirai protector lo lapen nili ke inut kipi abang lo provider lo nili ke kipi ke palchi ro thega bang hajat ason ta peri ben ke dang lo ki jun ben ke dang lo nili inut kipi thega bang lapen nili inut apol pudang de nili inut a priest ason lo priest pulutang te krusar athema ni hem ni somar kolo bang si karjonga hina na tu kapag prank re ni chorabang kristo mate karjonga phandri lo ni somar atu kupia line kupia tuar sidam nili no krusar sontak tha lapen ke adun thua bang ke la lo nili jong sin da pudang te nili ke no counseling mate counsel bang ni ke than ka pirit he ka nili ke
phan ke pere theka bang lasi nili nu a lover mate nili kam hon theka bang lo pulu tang te kam hon ke ili ke long nang ji apole kam hon kali bonda ili ki piji phan si ili kam hon Jesus Christus tamela som tholo aso pure the phan ala mang chin hon ke ituma phan ko peni long ji la so phan kali bonda ili tum phan ngi piji phan si alam ni ba ini ina da polo tang te hai do ili tum ka chipindeng po nang ji lapen hai ili tum chipindeng nang ji a hok pe da po ni li jong si lang ji lapen ni li jong si labang son la puson quality ni li jong si awelang li pudang te pini ili tum el hai ili tum chipindeng po nang ji lapen adun thu bang ge po tum mo pen li pulo po tum ke lage leader lo po tum ke jabang tang te isi pen pangwardam na pu pulo tang te inu da president hem ke lapen ke payatum pulo tang te vice president lapen tuma somar tum ke lake board member lasi inu da pu le putang te inu da president le putang te precise nang gila somar dum hala pusiklem nang ji la pusidam nang ji ahem sor hala puson kalila la pusona ba precise nang ji lapen ke achora bang vice president le pudang te vice president to makam ki pilo pudang te ki unia hu karcha na ba ke dor de hu lapen akisung ki pho hu aning kapap leader ba lapu kalilang ti hu lapu son le klemana ki than du the ka ba advice du the ka ba ahem sor ba lapen sumar tum ke board member nangli kupia the sila ke klem kupia pot sila ke klem nangli sumar pha nangli tham po po pia pot sila po sa ke klem adun thu eletum iding donan ji je eletum bang so pure the long ke po ke in vet po ke do u la pugali we have only one father to itum po ke in vet la seletum po ke in vet pot si eletum iding donan ji ongdung athan bang ongdung a teacher no tahai bonta lakadu ko bele itu makpo kali lasi sihini eletum ning do nangji thanbang lake eletum makpo kali lapen ke eletum aphia phu mate tuma guardian atum lale eletum makpo kali lapen ke eletum mesena jirpo jirpi do tahai mesena jirpo jirpi lake eletum makpo kali isia korean likre pholong ason sipulo thanbang ongdum surya thanbang du bonta elitum poke in a pet possible unfortunately I would pen mantu nege apai pateng bate a piso ended polo person se apai du udai bonta itu makpo han ke substitute awi itu makpo ke in a pet lasi poke kusono lo tangte elitum makpo hello ilitum phan lakatuk kawe alangli aot adur alangli ku pisi ki klema la si ilitum ta klem alangli ku pisi kaning jema la si ilitum da ning jel alangli ku pisi kaching thang ma la si ilitum sitame ching thang nili potum aphan isia question karjuji ning hang la hello ilitum ka charju nang ji la hello nangli sumar tu nangli phan ko pisi ki klema nili sumar tu ne ki klema son an nang charlie du non pu inu da po chi pu unji nili inu da polo ni sumar phan ne ko pisi ki klema nang tu nang klem du non po pu unji ma pu unji etum ason pe ason ke le tum pu unji ko pia pot bonte ahut pen ke kimesen akam for example pangbardam na girja ki dun kimesen akam ke claim bonta akai nu akam mani pen ke chubho mani pen ke lang mani pen patujo akam ke claim hala sonalo ni somar phanak chali dunon puile tu bonta ning dunang ji itu masumar atum laki itu makpo atum bisi ki klema sumar tum tala si klem
hem pu Jesus Kristo apo sonsi ne pen Charlie dano apen pula mat ta tame la sonsi ji pula methang mat tame sonsi ne pen Charlie do tha bini elitum thang samar apo son elitum ji Bible alone Roman narkep krip di lapen Galatia di trok long mabuson si Abba isi kanije dam do Abba theke po Hebrew pen ke lake si Abba pu athepi ke lake si a foundation mate aputa lapen ke kisung kidu hutsidame itum a sustainer mate itum khana ke rap abang phamsi buda pangbara lang no ni realong isi a glass nili otong hala glass ke nili nagi odabang ni nili po tapos son khatsi buda lasi elitum apu lagi elitum han katuk kowe nakil apa ba akan katuk kowe nakil lasi elitum apu ason si elitum pure thia po tum sita me chali do ji etum apu Jesus Christos ason si nili mesena poplang loma la penili non hejong nili nang thanta ana dengang bong penili klem lo nili ka hon the ka bang loma la penili ki pi ka pajir the ka bang loma la penili kerai the ka bang la bang so bang nili chipin deng loma nili che the lom a hok la poson nili chipin deng si Chinese atum salam thila sonsi pulo rang awe atum thengpi yarong e te kang lo pen ke sumar atum labang soabin dolong lo rang awe atum labang so thengpi yarong oi te kang si aphi awe atum ke labang so thengpi yarong sang long lo ele tum yong si me sen pen thang sumar tum phan yong si Arnam Alam pen lapen Rakkim Alam pen pere lapen than lapen ini yong si ahok od adur spending pemikalo pelotang te methang asumara tu malong Arnam hirji meduji sepini puarni ni dinane tu maphan kapere mate ke than dun mate Arnam Alam pen ning ke pathe bangala je itum jasamed itum Kristo han ke kroi tum ke tum ahok po itum chipindeng nanji nili nuda polo nili ku pipia responsibility lo nili ku pipia sonsi ni methang hema panili ki claim pilo mate nili claim pipela ali tum chelang nanji open hajong nili ki posonsi puotong protang te pipi si claim pinang po ni puotong prote ki pi ke pajira ba ki raya ba tuma phan ke pijok theka ba la tuma phan ki sung hot ki rap una ba tuma phan ke than theka ba ki mong theka ba so lahai huya od itu puotum long nanji ange eletum kaya chithi sitame Arnam hirjame tuma hem tu na long Arnam hirjame tuma long energy ele ning thelo la bangso Arnam lam cher so advance sitame na tum ning thelo la pen na tum sena po bangso warni pen jong tum listen chithi listen hirjame hem tu na long ko sene ning thelo ado kawe Arnam lam karju tum ana pan sitame pen bangso lam karju long to kan sitame